Checomanía de León, Guanajuato. La banda checomaníaca. ¿Y qué son el otro? Hoy quiero mandar un saludo también especial para mi comadre Anita, y para mi comadre Anita y el pequeño Jefferson, que hoy se están dando cita aquí en este lugar, Salón El Moro. Bueno, ya se la saben, próximo jueves también rapidito, sonido Charlie, sonido Celita y la presencia de mi compadre Sonido Ruso, que estuvimos compartiendo cartel el viernes allá en San Luis Potosí. Bueno, vamos a ir avanzando, vamos a ir avanzando, vamos a ir bailando más temas de cumbia para mi compa el Turris y toda la banda de los Monchis. Y con esa cumbia quiero mandar un saludo bien especial para mi compa el Miguelillo y toda la banda y los pingüinos de Salma. Y todos los pingüinos de la casino. Ese pinche alfalfa y toda la banda. Traviesos y más traviesos. Desde la ribera de la presa Tico, el pelón antiguo y el pelón. Hoy aquí como todos lados llegaron los fines locos marihuanos hasta Valle de León. Iluminación inteligente, el sonido de moda. Ahí está el Calavera y toda la banda de los niños pobres. San Miguelino de Piedra. Para la Coquis y Petunia, el Turris, el Cheche. Y ganan los condos los F-19 de Linares. El Comino, el Zap de Cache, tipo bueno, Anenas y la banda de Linares. Esa Petunia. Latino 57. El Grillo y el Millín. Ese pinche Temo. Y ese violín y su pequeña. Siempre con el sonido de moda. Hasta la deportiva 2. Ese grupo de perro. Ahí para mi gato el moño. Y toda la banda. Y el Disegu y la Chambi. La maestra Laura. Mejor conocida como la maestra Ganuta. Eso, chica. Hola Echeverría, mi ahijada. Ahí para Fernando Pena. Ahí para mi gata la Pao. El alfalfa. Y toda la banda. Ahí está para mi carnal el Lalo y el Saúl. La banda de Chapalita que nunca se olvida. Mi compadre el Vaca Huepas al cielo. Saludos, compadrinos. Y viene con sabor. Vamos a Suicide Deportiva 2. El Comi Santiago. Ayudos 46. El Casi y el Violín y toda la banda. Río sabe. Y eso violín, y ese violín, y ese violín. Rancho y Vaca. Y Chivos con Machete. Adremitito. Y toda la banda. La señora Claudia. Y ese peluquín. Ya. Toda la banda. Bueno, pues esa mañana comen eso, todo lo hizo. Ay, cabrón, la pinche checomanía en el Salón El Moro, ¿verdad? ¿Y qué eso que el otro? Checomanía de León.